Posisi kan komentator, padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah, enggak sing Bil Hikmah dari Cemen, Ra pemberani. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Subscribe channel Kalam, Kajian Islam. Intinya yang begini, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang nopo khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi bendera Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi apa? Sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten ya. Wa do amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahlibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarr. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai kok kadang-kadang santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid. Santri ku nak seneng cawe wedok anak wong larat. Jarene Gus kula nabi rapi mbek anak wong larat. Wong tua kula ora setuju mergo entuk anake wong larat. Ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok iki mergo larat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi saat ini cawe wedok perawan larat ini ibadah, saat wong larat ini ibadah. Tapi kena dilakoni tentang wong tua itu dosa. Gesek pulon enak. Kowe kumuli sakake kok sepihak. Iya pancen sakake mek wong wajib, tapi aja baca ikut tok. Kowe nek arep ditamlah, sakake wong tuam. Mergo wong tuam wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih. Iku akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, Gus, akeh lah ya sepihak. Sakit subjektif. Kira bisa melarat itu kan mergo alasan sakit iku. Tapi kira sakit wong tuwa. Mergo kere entuk kere wong tuwa ora pensiun, paham nggih? Mulane padha. Saiki misalnya ana santri seneng cah sugih iki ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tuwa benang kan pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki critaku. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nak ana santri seneng wong sugih, anggap bae mensiokno wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah anak saiki santri seneng camarat, anggap bae denurani saiki wong larat. Jadi bener terus. Bener. Paham nggih? Nah ana kiai tertutup atau metu kamar, anggap bae dari maksiat. Asing ketemu angger wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Jadi urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wado amro atika ala ahsani. Posisikan dia di posisi terbaik. Segamane cara bahasa gampangnya kusnudoni cara romanto dari agama nak suka esok syukur larat tetap. Ya iku ilmu kepeksa lawi yo. Yo paham to ya. Dia anak itu kalian ilmu iki padha anak santri didik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumrambah. Atau penater. Tidak dari ikhlas akeh dari apa? Sumrambah. Orang tahu keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nanti dawuh sing populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khair. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara fakana khairan. Wa in asobathu darra sabara fakana khairan lah. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga. Subscribe channel Kalam, Kajian Islam. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai Kanjeng Nabi yang terkenal dawuh,
Sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang makram. Mungkin nyongkokku dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono kitabe. Paham ya husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono bisa. Tapi nak suudzon keliru ana bisa. Iku jenenge fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Ajane bengak-bengok sarap. Ku luwe apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu kasus-kasus zaman masalah nih. Lah saat ini niku wong niku penyakit itu. Lha kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula ingin ketemu beberapa tokoh yang Rembang karena wayah pilkada. Rembang ini wayah pilkada juga ada pelantikan menteri tadi. Sekarang wong ubek suudzon. Kiai sing lunak-lunak ning omah dari kiai ra pengalaman. Ora roh njaba. Sing kluyuran dari kiai mafia ora tau bener. Iku setan wong sing ngomong lho napa? Jadi kuno Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman taruh jopo. Lah kok sing minta itu kok widodo mafia. Ora to bener, akhirnya ora kok bener. Mu setan sing ngomong napa? Setan. Mbok yo mukmin dikhusud iki. Sing kuno agak kusuk sing minta itu agak meluaskan cakrawala napa? Soal hakikate ora ngerti kok nek siapa. Nah mafia tenan ya karwane. Lho boten iki ten. Kulo niku wingi ketemu beberapa kiai termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusyuk sing saleh. Nggih gadah santri kata. Tengen kulo nunani. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin godho ulama kon selingkuh. Terlalu jorok, kon selingkuh terlalu napa? Jorok. Tapi ulama digoda tahasud. Tahasud itu dimulai dari suudzon, dari dimulai napa? Lah saiki sampean pikir. Niki kulo nyontohno sing kasus nyata saja. Dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa. Kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil. Ketika kiai dengan cakrawala luas, tentu punya wacana dakwah yang luas, termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nak kiai sing khusyuk akibatnya musolane yo miring, nggon budune iku ya tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusyuk dia ikhlas, tapi prestasinya dengan tongi dhewe ngimami. Sing sitok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe suudzon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik banget ora pengap. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Enggak sing Bil Hikmah dari Cemen ra pemberahan. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Makanya dari Sidina Umar, wadhu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kula aturaken. Mergo niki mun dadi fitnah. Nggih, niki mun dadi napa? Fitnah. Kula nu anggere esuk nggih sinau dalu nggih sinau. Mungkin anggere jam 7.30 itu mesti kula teng pasar. Mungkin badhe niku jam 8 mulang teng sarang. Ngomong nggih kan. Lah ya lek Gus dene maksude ku piye? Maksude piye? Kan ning pasar kok wong awam. Nek mulane sareng kok masalah tenan cangkemmu. Kula nak omongan kan sengake cangkemmu. Atas nama ngalimku layak mulang ning sarang. Atas nama awamku ya delok anak-anak ning pasar terus klirune. Berarti jenengan kok kadang saya naik dhewe kan. Arah aku lah nak pengen gofur timbang kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Mana aku roe pangeran gofur gampangan. Mana sampeyan kembun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi tenan.
Wah, sepunten iki ora rata sepuro, mandi kayak utek latih ambek tim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang tuh penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kulo nu istikharah bolak-balik. Gusti kulo nu saya ini khusyuk menghindari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados kayak kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabi ya. Nggih to. Kategori napa? Ajnabi. Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabi ya. Bina fatat juga. Itu hukum jelas itu ajnabi ya. Haram dilihat, haram dinikmati. Mau menaji apa-apa malah mesti napa? Haram. Tak alamat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe itu bisa nakal. Nak takok yo ramah, nak dekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong soleh gak didaya tarik, wong dolim didaya. Mulane Nabi nak dawuh nyakang ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon ngeduwi apa kon ngancani apa kon menes ora jelas wong ngendikan an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang kula bolak-balik matur. Nah ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake lagi diceluk ning diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domini. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono kita apa kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Boten wani Gusti kula katut nakal. Ulama cek kalah katut misalnya gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salatah dari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan terus masuk al mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo gawarsita harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat. Aja ke jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ono perpu tentang narko, tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ono perda-perda sing pro sarif? Iku mesti barokah politisi sing ngicek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ono perda sing menentang napa pornografi. Mestine wong katokan cekak ya bebas, biaran tok napa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun gak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, sehingga pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelap, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi royo laba atau margin laba. Umpama orang politisi orang arah anggaran gue masjid gue bodoh. Orang ngasih lo duit ngentek lo duit. Ada gaya pasar tak minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nah, ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat nomor 2 perempuan. Perempuan kayak ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai orang bener ya napa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham?
Soal kita enggak wajib anut enggak wajib kula langsung darani mboten wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki kowe rawan selingkuh, mbok do ora ono tindak. Enggak. Jadi masalah harta tahta wanita itu terus mbok do ora ono tindak wae, mbok pareki rawan dah. Kowe sebenarnya jadi kayak gede loh, kok terus ono rondo-rondo sering sowan konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum. Sesuai konsultasi nasib, kalau saya ini nangkap Mbak Malin apa buatan Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin dia. Akhirnya di istikharah, maksudnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira rasa di detik gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang, an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan, ad-daulah, ar-riyasah. Ini perlu kulaturakan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwai perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Iya, Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngrubah nek gelem kumpul. Iya bisa merubah lonten aku dhewe atau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat. Piye nak putra niki Hamid Pasuruan gak ada Gus Nasih, nak Ki Jamil gak ada napa Gus. Kula nu keluarga lho dadi ngerti. Memang itu masalah yang enggak pernah selesai. Kemungkaran nggih. Zaman kali Jogo ndak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadatane tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Sodat. Sampai secara bahasa saja dirubah. Sunan Giri protes. Mergo dene wong fikih, Sunan Derajat apa protes. Sampai pas gawe wayang tengkol si protes. Iku manso waro sorotan pokoke udziba, pokoke gawe gambar mesti disek. Kondo Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ke tengah-tengah. Nah wayang tengol itu haram. Paham ya? Nah orang nganggo wayang ora ono media dak. Baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk. Manuk sing ukiran timbul niku apa gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare kau. Padahal jare mbah gepeng kok wis ora urip. Rasa kok ketok bagai pengkok wis uga. Lewat niku cerita betapa dulu itu ada media. Subscribe channel Kalam Kajian Islam. Lo nanti cerita tengah sini gimana sampean wae eling bola lima kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami saking PD ning pangeran nanti tak ngret Gusti. Kulo nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok takem bu swarga ta ora. Kulo nak ning swarga kancane bodone PD sak kelas dhek foto paling ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dari rutin bareng kan swarga kelas teras. Moga gapur. Moga swarga bari sabar. Wali jalur apa? Sabar jihad ra tau. Empak ra tau iki sabar kok. Sabar ditetir ngono kok betah ngono kok. Mari suara. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe sebenarnya ning swarga kancane si A. Soale kancane Karmen, soe jeneng Jawa. Bareng dipuarani teng desa niku jebule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu, sing mabuk-mabuk. Wong mabuk-mabuk nang warung. Hari Abu Yazid balik kanan. Wah, ngiti ku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita-cerita ilmu kan. Oke, cocokan. Apa iso kakuan mbok ngomong. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar ngono. Niku kula dawai, sing separuh sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Sing separuh tugas jenengan. Kiai formal tekan nebatno preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane. Anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat diundang Abu Yazid. Oh, akhirnya yo ngode waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Begitu langsung tobat kabeh. Jadi satu-satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Kiri, ono kali Joko. Era sekarang, ono model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi.
Wong sering koren karo Gus Men cocokan keris mbek bapak, model-model bapak ora seneng keris lah, Gus Men ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurga-gurduki dua beli. Famane kula bae iki syariat lan yo mari iki syariat iki ora anu lan dadi ngeten iki ora jelas. Paham ya, dadi ora jelas. Artine mau nyekseni padha ono gunane. Di kula ono ambek wong kok Mustofa ya hormat, ambek wong ra jelas karo mate hormat dadi. Saya ini cerita bahwa dok amro akhi kaala posisikan temanmu posisi terbaik. Ngomongin kok rapi biasa, sampean saiki tak bedheki mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir wae elek, mesti sekuler, mesti wong pacaran. Mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane mahasiswa sing kuliah sing pacaran. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Tidak ada kuliah, tidak ada Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran bawa arah. Ngono niku pangeran ra kena jiwa. Nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islamno wong. Di bocah gedaan malah di prestasi. Islamno napa? Wong pangeran bawa arah. Paham ya? Nah, aku takoki, aku hukume pacaran sih kok haram. Lah tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayah te pangeran, haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham tak? Hukumnya pacaran dia haram. Tapi dia Islam nawang ya apa? Pacaran dia haram juga masalah. Kok haram campur ngeki hidayat, nah cara pangeran buatan apa? Buatan masalah. Ya contoh gampang kalau bolak-balik nyontoh. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya palumah, ya. Wong tukang jagongan yang dia, lalu hukumnya dia. Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau merantau ning jalan susah loh kecelakaannya. Iya betul. Pangeran kok warai, paham ya? Umpama ora ana wong tukang jagongan di dalam negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ana emergensi, cepat tanggap. Paham ya? Sedurunge ana polisi, orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ana hikmah wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, nah ana kecelakaan. Karena pengiran dikandani ke arah aku, mulanya keadaan malaikat ini alamu malah salah, mungkin arah aku pengiran, bukan. Aku contoh-contoh, betapa kita ini mau tinggal bersaksi, boleh udah mau nyeksa ini dong, pengiran kuwasa, pengiran Rahman, pengiran pun ngoten mau rasa kacian tingkat, rasa monis sana sini tak apa, wong zina haram. Karena hukumnya wong zina kok mesti sulh khotimah, mesti kadang romati diparingi to, hukumnya kafir dia haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedenge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedenge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni saya tam. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso beru. Paham itu disebut la ta'ala kamnal amrin apa syai'un aw yatufa alaihim aw yu'adzibahum fa innahum ku pangeran kabeh. Paham nggih? Mulane sakniki mulai latihan nggih, wis ngaji ini latihan husnudzon. Latihan apa? Husnudzon nek butuh latihan aja. Cara didengki yo husnudzon kok butuh apa? Nang barang apik kok butuh latihan. Nah elek pinter dhewe. Utek nek elek lho, dicapek kok butuh apa? Utek nek elek dicapek. Latihan. Elek rasa latih bener ra karo. Utek kok nek elek. Nah, pulang lagi ya, belajar. Gue dia ditamu, tu tu. Dia cilik sing dreki kau tu. Wah, dia cepet seneng lagi. Saya gede saat dinut, kau kena dinut. Gede pancane pejabat terus duit. Tok, masuk gede orang sendiri dari pangeran. Jago ke, nak jadi cilik ramas mesti aku. Bodoh aja. Cilik gede orang sendiri dari pangeran. Cilik apa? Ramas mesti. Tapi kan mungkin gede parak suka dia gede parak suka dia parak drengki ya menen bodoh ya. Suka dia marin rokok drengki ya mari apa? Nah, jago ke. Nah, terjinan seperti itu. Aku orang malah itu, jangan ada itu. Aku tak polal buku. Cara aku ada dua cara. Aku wong sufi, jadi rodunya karek duwe itu. Jadi dunya pangeran. Tak aku ngaji Quran ya Pak Luma biasa. Mana ngaji Quran.
kitab yang bawa cowok. Lah nek ngaji Quran mesti kitab gitu. Quran belum ya faluma ya sa wa yaquma yurid. Paham ya? Apa ya faluma? Ya. Ya faluma koni sapa Allah mak ngopo ya sak kang dikersakno sapa Allah. Terserah pengira. Pengira kok saya naik dhewe kudu saya naik sing duwe sih rasane naik sing duwe jadi diatur diintervensi. Ngangkat menteri ora diintervensi, pengiran diintervensi. Enak donga bunga-bunga kanjeng Nabi ra seneng kanjeng Nabi. Pengiran dibok dirimu. Jadi donga masalah di mana apa? Pengiran. Dan donga ora lagi. Pengiran coba apa?